Basol iti lintag tayo. Iti maysa nga tao. Nga susaron na iti maysa nga office. Di titulo iti maysa nga opisyalis nga iso nagathaan nga pudpudno nga opisyal. Kriminal di jay. There is an act of crime. Nga ada iti sintensya. Kanada iti patong na di jay. Nga kaso nga sangon iti maysa nga tao. Ada tayo iti panawin nga uray iti lubong iti Kristiyano. Dagiti sumursurot iti Apo. Ano dagiti malalilaw kan ano dagiti matiktikaw padagiti tattao nga mangususar dagiti offices nga dapat kumay tatanga panawon ket awan kuman. Nga technically nalpasan dagiyay nga haan ko mga existing dagiyay. And yet itatanga panawon maususar tayo lang dagiyay. And one of those kat i-refer ko dagiyay title kun office iti maysa nga apostol. Amo nga dagiti mamuyo nga manginagnagan dayti kun maususar dayti titulo iti apostol. Apostol so and so nga kastinga pa nga isuda kanukat apostol ni Jesucristo. Ada ka diti kinagpaysona daytoy nga titulo iti daytoy panawon tayo o nalpasan na tayo di pa lang tsimpo ni Jesucristo o dagiti apostol. Ada ka diti sumbat iti saw ti Dios iti nga banag. Iti saw ti Apo nalawag nga ada iti instruction na concerning dagiti nga title ken offices nga ada iti lugar kan tsimpo kan nagpatinggana. May isang office nga naikat kan nagpatinggay di tsimpo nga nalpas dagiti apostol ket daytoy office iti maysa nga apostol. That title is only referred kadagiti disipulo ni Kristo Jesus. Just like dagiti prophet in the Old Testament, dagiti agpadto nalpasan dagiti nga trabaho. Iti naited nga trabaho nga asidog dagiti propeta tata, ngaykat dagiti preachers. They are going back dagiti ingkas kasaba dagiti propeta idi mununa, and they are explaining iti mensahe da itata nga panawan tapno maawatan tayo nga di nga mensahe dagiti preachers dagiti propeta idi kat isura ito ni Jesucristo ti tuktukuyen na. So nukit kitaan tayo the office iti prophets nga in a sense nga agpadtuda iti mapasamak later on ket nalpasan. The preachers that aramidan tata dagiti preachers ket they are going back to their message and they are trying to explain nga daytoy nga ibagbaga dagiti nga propeta ket they are referring kini Kristo. So awanon iti trabaho iti prophet nga agited pa iti padto nagpatingga diay. And one also nga office nga nagpatingga is the office iti apostol. Apay puno kadi nga nagsardong dijay. Apay tapno maawatan tayo dito adalan tayo. Apay nya bati for purpose can function iti office iti apostol. Anya ba iti biyang da? Anya ba ti lugar da iti trabaho iti Dios? Tapno maawatan tayo. Iyan libro iti Ephesians chapter 2 verse 19 kan 20. Karkaro dito'y verse 20, kunana dito'y, having been built on the foundation of the apostles and prophets, Christ Jesus himself being the cornerstone. Di verse 19, dito tinapasamak, kapusti naramin ni Kristo Jesus nga ada iti kapya kada tayo. Naiurnos iti relasyon, napukaw iti nga iti Diyos kada tayo. And dagito iti bendisyon, haan tayo nga strangers or aliens iti sangwanan niya po Diyos. Ada iti lugar kung destinasyon nga naisagana kada tayo. We are already citizens iti langit gapus kini Kristo. Si maruno kunana pa ijay nagbalin tayo pay nga santo. Naisina tayo para iti Dios. Ngagbiag para kanya na kan maisina kan maipanto para kanya nang agdaydayaw ingana. And si maruno
hanlang nga nagpatingga nga santo nga naisina, inikanda tayo pa iti pribilehyo nga maingayon iti pamilyana. We are not only called to be citizens, saints, nung naununag dito si Maruno, nagbalin tayo nga pamilya iti Diyos. Nga dito iti rason nga mapantay iti presensya iti Amo. Itata, having been built on the foundation, gapus ta naibangon tayo iti pundasyon, iti minsay dagiti apostol ken dagiti propeta. Here it has been mentioned dagiti apostol ken propeta. A very important office iti chimpo ti Old Testament ken iti chimpo iti New Testament. Dagiti prophets iti trabaho da ket ipadto ken isuro ken agited iti clue ken hint nga ibagada no sino ay na ti pakayanakan na jem Misaya. Kastoy iti mapasamak ken aramiden na iti trabaho dagiti propeta inmayan isuna. Actually, kaskasabada iti propeta iti Old Testament natumpali di chimpo ni Kristo Jesus da kami ti mang patalgod. They validate ti kinapudno nga di ikaskasabada iti propeta di Old Testament kat they are referring to the Lord Jesus Christ. Dagiti apostol ti mang panagnak nga di maururay nga may kaskasabada iti propeta kat isu ni Jesu Kristo. Isu ti kunati sa ti Apo. Dagita pundasyon. Isuda ti pundasyon iti trabaho iti Dios. Iti balay kat ada iti pundasyon na kat isu iti nagbatayan dagiti kunata yung dingding ingana iti bubong. Dagiti da dumang nga pusti nga idingaton before data de kunata yung maiwayat dagita ada iti importante nga structure iti maysa nga balay tapno na bakon iti maysa nga building. Isude ko na tayo nga pundasyon. Ti pundasyon iti naka-konektaran dagiti pusti, dagiti dingding nga isu iti mangtengtengel ti balay ingga na iti bubong na. Ket kunay iti sa ti Apo iti propeta ken dagiti apostol iti pundasyon iti trabaho ti Dios. Kayat na nga sawan dayta ti function dagiti apostol nga ibagada no sino di Misaya ken ti propeta ibagada di ay ken ti apostol panagnakanda nga di kaskasaba dagiti propeta nga di ay ket ni Jesus di jay ket dagiti ti sursuro na nga masapol ituloy tayo nga takdran di jay iti trabaho iti apostol di jay ti lugar ti apostol iti trabaho iti Dios. Mang panagnak nga dinailan sa di krus ket isu di propeta, isu di kaskasabada iti propeta iti mununa nga mangisalakan nga pangituunan tayo iti pamati tayo. Sino ti mang patalged dagay? Dagay pundasyon nga di na. Sino di ay? Isu dagiti apostol. Apa niya man ti qualification? Ada pa lang kadi ti apostol tata. Kat ibaga nalpasan. Nalpasan da iti nga office nga awanan iti lugar da. Haan nga mabalin nga ituon mo ti pundasyon di siro kat ituon mo man ti may nga pundasyon iti nga to. May salang iti pundasyon kat haanan nga mabalin nga agaramid ka man ti pundasyon iti nga to. Maminsan lang ngayon may dagiti apostol ket awanan iti lugar da kalpasan iti biyang da iti lugar ken trabaho ni Kristo Jesus. Pastor, anya ti ebidensya nga talaga nga awandan. Makita tayo iti ebidensya nga talaga nga awandan. Babaan ti qualification iti maysa nga apostol. Iti libro ti Acts, dahito iti nakasulatan di chimpo nga dagiti apostol ket sakbay nga ituloy dati trabaho ti Apo. There is a mandate nga naitid kanyada nga aguray kayo pay, agurnong kayo pay ket urayon iti Santo Espiritu nga mangited iti panakabalin kada kayo nga mangituloy iti misyon nga intalako kada kayo.
And while they were there, gathering together, awanan ni Judas, it was reported nga nagbakal isuna. It was reported nga nag-suicide isuna. And the prophecy, it is sung, it was fulfilled. And for that, amudag iti apostol nga kunana, naisurat mo't lang iti padto ti Salmo 109 verse 8, nga ada iti mang sukat, di lugar, di mang traidor kini Jesus, di Misaya. Masapul agbutos tayo na sino. Dahito iti ilatag tayo nga qualification, no sino tagbalin nga qualified nga apostol. Iti Acts chapter 1 verse 21, di first qualification kat dahito eh. Therefore, it is necessary that of the men who have accompanied us all the time that the Lord Jesus went in and among us, he must be with the apostles, with the disciples, throughout the life ni Kristo Jesus. That is the first. In verse 21, ibagbaga na, dapat kinmadwa kada tayo, iti chimpo nga da ni Kristo Jesus. Dapat ada isuna di chimpo ni Kristo Jesus. No, awan isuna di chimpo ni Kristo Jesus, nga naikuy-kuyo kada tayo, he is not qualified. Nga agbalin nga apostol. Kuna na pa ijay, dapat inggan na di chimpo ni John the Baptizer, ada isuna. Nakita na. Nga ebidensya, inggan na di chimpo, nga nagkakadwa tayo. That is the second. So makita niyo first, the first nga qualification, he must be present in the earthly and ministry ni Jesus Christ. During the time ti baptism na, ingana di panagbiag na. Tidaga. So marunong nga qualification, kata ito eh. He must be a witness in the resurrection. In the chimpo nga natay ni Kristo Jesus, dapat napanutnakan na kan may sa isuna nga testigo nga nagungar ni Kristo. Kaya't nalang nga sawon ni jay, no adati may sa nga mangikiklaim itatang nga panahon nga isuna kat apostol, kasat no nga ibagam nga qualified ka nga apostol. Nga ti may sa nga qualification iti may sa nga apostol kat dapat present ka di chimpo ni Kristo Jesus. And that was already 2,000 years ago. Ura di resurrection ni Jesus Christ, manu palang taon mo tatan, 40, 50, bagbagam, kunang apostol ka. An apostle must be with the Lord Jesus Christ. He must nakita na iti ministry ni Jesus Christ, the earthly ministry ni Jesus Christ. Ingana di chimpo nga nagpakita mo't lang ni Kristo Jesus kanya na the resurrection. Isuray tatila laban ni Apostol Pablo. Nakita ni Jesus. So nga doon iti scholars, ibagada kat basit lang iti tawon kan agwat ni Jesus kina Pablo. Mga siguro kung mga tawon na kat 30 plus ni Jesus nga nagrugi ti ministry, somewhere 40 plus na Apostol Pablo, he was there nga makikita na ni Jesus Kristo Jesus. And he was so angry with the Lord Jesus Christ di chimpo nga niya. Because he is implying that he was the Messiah nga naipadto ti Old Testament karagiti propeta. And kunan Apostol Pablo, in 1 Corinthians 15, nagpakita kanya ni Kristo Jesus. Nakita ti panag-ungar na. Di chimpo nga kunak nga mapangko patayon dagiti Kristiyano, nakita ni Kristo Jesus, nagpakita kanya, binaliktad na niya nagluganak nga kabalyo. And at that moment in time, that to the third, I was given a commission. Tiket nga sawon iti apostol kat may sa nga tao nga naibaon nga aday iti misyon na. May sa nga tao nga naibaon nga aday iti misyon na. Isu tiket na sawon iti apostol. Hanlang nga nagpakita isuna, hanlang nga nakita na ni Kristo Jesus, hanlang aday iti chimpo ni Kristo Jesus, there must be the third, aday iti personal nga panang ikomisyon, panang ibaon ni Jesus kanya na. Tatikat na sa unta apostol kat na ibaon. Iti Hebrews chapter 3 verse 1, very humbling ni Jesus gapusta, uray ni Jesus kat kinayat na nga may title kanya di sa unga, di office nga title nga apostol. Takat na nga sa uwan di jay, uray ni Jesus, nagboluntaryo nga may baon isuna. Nga isuna timang baklay, nga mangikaw, tibasong ti tao, nga mangtumpal iti misyon, nga plinano ni Diyos Ama iti tao, ti panakaisalakan iti tao.
maysa sunang apostol. Ti apostol kat maysa nga naibaon nga tao nga ada iti misyon na. And deta ti lablaban apostol Pablo. Tatangat simpo. Ada ka diti agtaw-taon, manupay lang ti taon, nagiti mga claim nga apostol, ayo, ubing da pa lang, na may claim dan nga apostol da. Ada ka diti simpo ni Yesu Kristo, ada di simpo nga nagbiag ni Yesu Kristo di Israel, awan da pa imat. Nakita da ka diti resurrection ni Kristo Jesus, nagpakita kanya da ka ni Yesu Kristo di resurrection da. Awan mat. Therefore, bumagsak da iti qualification ta apostol. Iso nga tatangat simpo kat awanan ti apostol. Even the right-hand disciples, the apostles, they never use the title ti apostle. Gapusta day nga title kat it is only fitting para kadagay 11 and ni apostol Pablo who deserves to be the maysa nga apostol. Kailada ni Matias nagpaisumat. Ado iti debate concerning diyan nangyari nga diay. But nevertheless, in our days, there is no more apostle dapat. That is a title. Iti maysa nga tao nga nagkita kini Yesu Kristo di adati daga. That is a title. Nga ti maysa nga tao. Kat nakita na ni Yesu Kristo. And that is a title. Nga para kadagiti personal. Ngayon nagpakitaan ni Yesu Kristo. Katinbaw ni Yesu Kristo. Iti maysa nga misyon. Awanon ti apostol tata. Awanon. God bless you.